Nakita laingan nga grup-grupsan na bangkay ti may sa alalaki nga agtatapaw iti Padsan River apaset ti Barangay 32C La Paz iti syudad ti Lawag. May sa amang ngalap ti nakakita iti daytoy ken dagosmet ana ipakammo iti otoridad. Istorya dagiti napanangyaon iti bangkay, posible as sumagmamanon nga aldaw a pimusay daytoy gaputa saan paya na saya at ti angot nan. Kami rakit digi kakabsat ngem et bilang nga may responde mi digi na tayo nga nalmes. Yan tangay, naalami, kakabsat, naalaw mi. Kapit, agyang manak kakabsat naalaw mi. Ore kit, kasalot kinabangsit na, alakit, padatay nga tao dito kakabsat. Sakti ng sakri nga ng galot. Dim kay nagalutak kay binaliktad ko. Iso tay nagkasate ay bagsipnan, sir. Damo na sir, kay pambinagkat nakatasjay. Na dagtoy. Bimba ba jay short na the walker dagtoy. Sa jay ima na pimuraw. Ikat jay coach na. Talaga na Lalatatan. Ada nakita tayo nga sugat na sir nga Aumit nakita may sugat na. awan. So patyan yung analmas Uri sana personal nga amammo ni Tatay Quirino iti biktima. Malidayan daytoy amang panpanunod iti rigat a dinalanan na daytoy ken nukas nung awaten ti pamilya na iti nagpaayan na. lang may ibang jay nagpasya na sir. Sir. Sige lang. Kailangan sa... Kunamit ni Roosevelt ang marigata ng mga liwliwag iti nakita na nagpaayan ti inyaon da bangkay. Kabayatan na binigbigdig iti makamamoy iti biktima nga isuna ni Mario Sahagon, ag 24 ket 5 ken residente iti barangay Sagpatan, Sitio 3 iti ili ti Dingras. Gaputaado iti nagbaliwan ti itsura na ilasin dalaingan daytoy babaen iti aritos naken iti suot na jacket. Rabi iti October 2 dinaudi ang nakita ti biktima iti maysa minatayan. Naipakaamumit daytoy kadagiti otoridad iti October 3. Mapapati alimasat dayto iti karayan tapnon makaawid iti pagtaingan na. Nakapan nakilamay jay dingraser jay ili. Tadi jay natay ngamin kukal na jay taltalunin da jay dingras. Tatan ilas night na napanda nakilamay. Tatan nabartik ka no isuna. Tatan nagabid ti alas 11 ti rabi Ket agbaliw ti karayan sa pulin dati bigat ket awamiten. Ape dadalya sa atan nakarayan. Win aser kasi kadakil na ni sana apres lipli pa si Bagyo idi. Iso deta lang. Kin itatay may ni konsyahal. May lasing ko deta aritos na nana. Win anak ko iso detan ko nak me. Ti biktima ket may sa abaro ken may sang agnana iti pagtaingan na. Kunan nanay Leticia at tumultulong nga aggapas dayto iti kasinsin na nun sagpaminsan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.